يا من عصيت الله يوما غافلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsami, mga pagariami, mga babayami, mga loksami, lalayon kipsampay na Amerikano si ko panalansalam na raks ay pupumang niyamis kano si ko Allahu subhanahu wa ta'ala sa mambagin yu so madadalamon maana agito so kalilintad nagusulimu puunsi ko Allahu subhanahu wa ta'ala naguso kabarakat. Raks ay pupumang niya miskano pansi ko Allahu subhanahu wa ta'ala sa matagukan si kumapi abtad sambihin Allahu subhanahu wa ta'ala so marata abtad o sabad ko mga Muslim ko kapapadalam o sabad ko mga panyakit malagi do panyakit misasawap sa giyang kaiya sumasamblay noodi na mga padaa panyakit na pamakabagansiran wallahu subhanahu wa ta'ala naguso mga pangsatan mga Muslim naguso kalang-ulangwan kikarganan misasabab sa giyang kayamanan yan na mambubitad tanoy man to na sambiyang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto amar ginabtadiran sa mapya abutad nagupakatagumpian wallahu subhanahu wa ta'ala subtad o kalang-ulangwan o mga Muslim sa giyang kayaliyaw lupa. Ayadin na sumpatan tano nagiyang kuto amiyaw na kaya pa magpadaan tano orsayan agito so kapupugusay tano si kung mga unayan pagkasapar si ikutaw nagupakadin doon ko din yan di kang galbaka si ikuyamanan yan na galbak ikararang ito no Allahu subhanahu wa ta'ala agito so kalangwan abitun sa dusa nagukambara dusa. Si Isamiyaw na miya usaitan wagiyan ko to sabad si ko mga unayan pagkasapar si ko manusia ko kapengel bukan yang ko dusa o di na maasiya paganay amiya usaitan kaya bagantano sa makampataw sayan nagyan ko to ilmu al-insani biqubhi al-maasiya ayamanan yan nagyan ko to katukuan o manusia udi na tangka din o manusia sumanga rarata mga galbak udi na mga maksiya mga dusa si ko Allahu subhanahu wa ta'ala na dedin abon yan kapya dedin abon matatago kamapian kaino tu ini sa paro Allahu subhanahu wa ta'ala si ko uripan yan kagiya kataan wallah agito galbak na ron matataguso kabinasan uripan wallahu subhanahu wa ta'ala ko katataguin sa giyang kaya dunya na ayamala na si isalungan na mori. Ikadua kaya bagantano sa likasawan kumiyaw na kaya pa magpadetano na giyang ko to alhaya'u minallahi wa min muraqabatihi ayamanan yan na ikaya utaw so wallahu subhanahu wa ta'ala ikaya iyan kababantay wallahu subhanahu wa ta'ala kung anin adinin ninggalbakan kage so wallahu subhanahu wa ta'ala na tatap katitikay niyan si ku apian to na penggalbakan o mga uripan niyan kaso wallahu subhanahu wa ta'ala na dedin abangon dilungan ko kapenggalbakan si ku yamanan niyan
na galbak ikadusa nga si ko Allah subhanahu wa ta'ala ka apya so mapapadalam si ko puso ka na katawan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay manan yan na apya pan saka na aya rineagan ka na padka si ko dinggal bak sa mapya padka ko mga barasimba na amay ka aya matatago si ko puso ka na di mapya na katawan panutu wallahu subhanahu wa ta'ala na patut kikayan tanong si ko wallahu subhanahu wa ta'ala kung anin kapenggal bukatano ko ay manan yan na dirtanwi kaswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikatalo akya bugan tano sa likason kumiyaw na akya pa magpadetano na giyang ko to katademiyo manusia katademiyo tao si kung anin ay nibgayron wallahu subhanahu wa ta'ala mga limo malagid o so mga limo pagka rautian pamikiran na gusto mga limo din yan din pro tanakal na gusto mga limo matatago si kumbulosan yan na gusto mga limo pagkaparulin yan ay manan yan na lagi do upatamu-tamukan na gusto kada to na gusto mga padalimo nganin ay pembagi wallahu ta'ala si ko tao na patot ami paman kataduman yan uto si ko Allah na ay manan yan na din yan manggelbak so din yan mausar si ko gelbak ikarang ito no wallahu subhanahu wa ta'ala. Mabaloy agyang kutwali mo wallahu ta'ala si ko tao mausar yan makasangkapan yan si ko kapenggelbakan yan ko mga pangunutan si ko Allah mga simba si ko Allah di mabaloy kasangkapan yan si ko kapenggelbaka ko mga rata ini sa paro agama tano agama Islam. Naginan ikiabugan tano sa likasawan kumiyaw na kaya pamagpadetano. Malutan uranan piyan ni segedan kakalukalo na so mga bangsatan wa kya miyan kya menteniran na malo siranon miya remain na sopman so yamanan yan na imanto tano pan mipagpada na malo kya likasawan sa pamikiran yan. Aya sumpatanan o dinay kapat una yan umapadalam si iko tao si iko uripan wallah na kebeluis kanyan ketaguan sekanian sa wazi' dini ay manan yan na ketaguan naging ko to si din mismo sa Ginoo niyan na pagkagenggen yan na Ginoo niyan si ko ay manan yan na kapenggal buka si ko ay manan yan na mga si ko mga gelbak di mapya si ko mga dusa al khawfu minallahi wa min iqabih so kikalakan si ko Allah nagusto kikalakan ko siksa wallahu subhanahu wa ta'ala. Paganeron nagyang ko ta kikalakan si ko Allah na miya katulad san na so miya nga unaan tano o di na si imilay so tuladanan si ko miya nga unaan tano miya magintaw mga lagid o mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amia padalam kira na agyang kanan atitu kalaksi ko Allah sa miya baloy makatutulod kiran si ko kapeng diran di kanggal baka si ko mga suguan wallah na makasasapar kiran nagumakaarang kiran sa ubayran masuguk sumay tubo inisapar kiran wallahu subhanahu wa ta'ala inisapar wallahu subhanahu wa ta'ala ubanggal baka. Taman sa di penuto ditegurar si ko mga pusuiran nagusi ko kapagintawiran kap ketoong kira nagyang ko to igiramiya nagyang ko ta mga ayat sa Quran igiramiya beti agyang ko ta mga ayat si ko Quran pepemanutul niyan sa mga ropaan o kaulola si salungan na mori nagugyang ko to ke kaulola si ko kasiksa si ko mga tao ko naraka na igirakuan na susabad kiran na badin pekauteng sakap kekulap sa tanto kap kepada lamu nagyang ko to akalak sa bubad mapad sa gyang ko ta mga tao siksaan si ko naraka jahannam. Taman sa susabad kiran na igirami akailay sa papanok na dingan nagupkesigi sa gyang ko to kapapaginta wagyang ko to kaadno Allahu subhanahu wa ta'ala binatang kagitigin agyang kanan na inadno Allahu ta'ala binatang na si ko rin o kapatay niyan na itepi si ko lupa na sakna tigin manai tigagyang ko to iba to isakiran na matay ako na babad
asiya ko mapadsi ko siksaan sa lungan na mori na sa tanto ako miya lapis nagutanto ako ketagu sa mana niya na marata abtad. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatawan tanwa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iririlawn wallahu subhanahu wa ta'ala. So upama ko ba na mapenggelbekayan akaribatan na mampan gitu na mapapadalam din nagyang ko to akalaksi ko Allah sa ay sa amya panutul na so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na o did na asagad agawi au badi makapupamangni ko Allah subhanahu wa ta'ala sarila nagu sa kabag o mga simban yan si ko Allah giyong kutan yan di pamayandagan si ko mga sambayang na tatafattaru kadama yang kaya mga pamela palunian na irakuan na pupangapapalian sa kadakal o kipupamayandagan yan si ko mga sambayang na nabiyanan pagkabubayan wallah na ay pandapat ka sa ginawang ka amay kas ka na amanan yan nadir ka mapadal magyang kanan akalaksi ko wallah na anggalbakan ka sa mga lalangan wallahu subhanahu wa ta'ala o antunay kerundangan kasi isalungan na mauri. Dito sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lalayo nagyang kuto din hindi ka pamangnisi ko Allah sa tigin Allahumma inni as'aluka khasyataka fil ghaibi was syahada. Kadnang ko, ya Allah, na pumangning kurka, mapadalam rak nagyang kuto akalak ka, nagugiyang kuto ay manan yan na kikalak na karkasi ko, malagid umatataram bisa ko, kasasapangan ako si ko pangilelean o mga pdataw, anta ka kasasaksiyan ako iran na mapadalam rak nagyang kuto akalak ka, ya Allah. Na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lalayo niya nanan pupamangnin si ko Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala na pitiruyan sa Quran nagyang kutuatigyan innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratu wa ajrun kabir. Mataan asosiran ito ipkalakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala si ko ghaib ay manan nagyang ko to katatagwiran sang ko to mga masa ada abakiran makasasaksi lagi diran manusia na ipkalkiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na bagyan nira na tigu Allah subhanahu wa ta'ala gyang ko to rila na ugyang ko to balas mala kailangan na mapadalam ko manusia mapadalam ko uri panwala gyang kanan na atitu sa malagid o matataram bisas kanyan anta ka makasasaksi sa mga tao o di na pagkailay o lagi din na manusia na di niyan karon galbak agyang ko to ay manan yan na inisaparon wallahu subhanahu wa ta'ala ka makaarno nagyang ko takalkensi ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialoy niyan sa hadith mialoy niyan nagyang ko to tigin a'rifu aqwaman min ummati ya'tuna yawmal qiyamati bihasanatin amthal al-jibal. Katawang adna tigin katawang ko si kumang umatakan mga pagtaw pagkataling masiran sa alungan na mauri na ayad pangala o ay pangala balas makitaling umiran o di na balas umagal bakiran ang mga pipianan dalagid o mga palaw. Yaj'aluha Allahu haba'an manthura. Nagyang ko to ando lagi du mga palaw balas kita lingumeran sa lungan na mori na pamiloy nuto Allah subhanahu wa ta'ala lagi o lopa pa lagi du ubayan nakapagawi din nandu adad na aban yan timbangan si ko Allah subhanahu wa ta'ala adad na aban yan pakaid adad na aban yan bali nami akagiraw so mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah sifhum lana hey sugu wallah na rupaan kasiran ra kami la nakunu minhum wa nahnu la nadri ay manan yan na ba di kami kiran ba kami bin mabaloy apad sagyang kanan ang mga tao ala ini inaluin ka na di mid katawan Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagyang ko to simbagin nagyang ko ta pa kay sa mga sahaba natigin ama innahum minkum ay manan yan na giyang kanan ang mga tao na mga muslim siran pagsiran ko
miamaratiaya. Yusalluna kama tusallun, na disiran di sisambayang sa lagid o dinyo di ka sisambayang. Wa yatasaddaquna kama tatasaddaqun, na disiran di sisadaka, naguiptunairan sa mga zaka. Sa lagid o kiptunay niyo ron nagugiyong kuta kapambagay niyo sa mga sadaka. Walakinnahum, ugaid na siran, kateso kibibidairan. Siran atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqwamun idha khalaw bimaharimillahi intahakuha. Mga pagtaw siran igira amia tarambi sa siran. Si kunganin apyaka haram wallahu subhanahu wa ta'ala. Agira kaya sa pangansiran si ku pangilailayan o mga tao na diran ninggel ba kanagiyang kuto apyaka haram wallahu subhanahu wa ta'ala. Naginan sifat matatagusagiyang kanan ng mga tao mampansiran na pansiran ko mga Muslim mga barasengba mga barasamba yang mga papasangi kabagay sa zaka nagusadaka na nakagisiran na matatawukiran maadakiran nagyang kuto kalaksi ko Allah si ko mga masa kasasapangan sa disiran pekilay o lagi diran na mga manusia na diran ninggel ba nagyang kuto ay mananian na mga lalangan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na pagilang wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kuto mga amaliran sabab sa giyang kuto kira nang itikiran wallahu subhanahu wa ta'ala sang kuto dirang kikalang ko Allah. Giyang kaya kikalakan si ko Allah na mapiatan to irarad si ko manusia ka kebeloy pagkasaparon nagu gito'y isa ukit padalam nagu kakekwa o manusia si ko kasuswatu Allahu subhanahu wa ta'ala na kepakay asibu sagyang kaya katatagu kasang kaya liyaw lupa na pakimatakan rekan wallah pakai layer ka wallah agyang ko to balas mapia sabab sagyang ko to katatagur ka ukalaksi ko wallah lagi dagyang ko to miyang gulawla miya panutul sa katao manguda malay kalaksi ko Allah apad sa kaniyang ko ditututuntut sa ilmo si isa giina pure ko na miyang gulola ay na papanutulun na giyang ko to isa si ko mga ulama si isa Azhar paday si ko miyang una masa giyang ko ta manguda na sa giyang ko to dinendi ka pagaluyan sa masjid ko dinyan hindi ka tuntut ako ilmu kagi sa giyang oras na so mga ulama na sisiran di pamamangdo o di na sisiran pengaw umasi kuma masjid na ron di ipangdo so pad asabutiran si ko agama nagiyang ko tamang uda na adin sa kataw ba kaya babayaan niya ng ko tamang uda tanto niyan kaya babayaan na sabab sa tanto na miya tanto na kubayan ng kutabay na miya kay salungan na miya pamikira ba iyo to banyan din na lasa mahallaw pa ma na kediyati sa di mapia ay mana niyan na penggelbak sa kalalalungan sa giyang ko to manguda imbagay niya na ginawa niyan na miya kaysa na sagiyang ko to kagagawi o di nagiyang ko to kaya pakalibutang o kagagawi miya masa mananang gawa dunia na sumiyong sagiyang ko to walay agiyang ko to manguda malay kalaksi ko Allah na kagid na tagutok niyan na kaya ka nagiyang ko to mama na tigin inukasi ini na tigagiyang ko to ba pakapagpasa kong katiyan kaptenggaw na ko. Na mana niyan na piyaka solde din may para aging ko tamama. Din yan din may para babayo to na miya ka ba din sumyulid na si din mga mantak sa ikudar pa papagigaan aging ko tamama. Na taros kumiyad sa aging ko to darpa aging ko tabay miya ka taitid abay pwede ko mga bay miya makataid sa aging ko tamasa na kagid mamulawlaw to nagyang ko to mama na kipuyo-puyo o satan sa Ginoo niyan na usubaya Ginoo niyan ay mana niyan nang gelebak kanyan sa dusa sa iku Allah na sabab pro na
pinggulaw lagi ang kuta manguda na giang kuta solo tututudan yan pagusar niyan sa niyan di ka pamatia si mga kitab na ayan yan dia nga na ipupagatagian kamarian si ko apoiron na nauman makagdam sa mamayaw na makagiraw tigyan man ay hal tutiku ala nari sabra ay manan yan na ketigirkad na tigin man ay so kayaw o naraka jahannam so kayaw uapoy si ko naraka jahannam o di na kesabarkad nagyang uta kayaw uapoy si ko naraka jahannam nagyuto di niyan di mapriripiripit sa uman yan mapamikir nagyang uta marata galbak na totong niyan kamarian sa gyang uta apoy na taman sa miyan nagagyang uta bo iyang uta kulo lang uta manguda na sa kanyan din miya ka tikeras na miya kaliw sa ketagun sa mamala na miya ka palagui miya ka beling si kupunan yan na kagi mapita na piya manutulian si ko ama iyan nagyang kuta miyaw lola na taros apitero yanon atigin amakulay na didi na tigin ikeswatakan mama pakipengaruma ako ngayon rumor sa giyang kanan manguda malay kalaksi ko Allah na sidin sa giyang kuta gawi na siyong waniran na giyang kuta manguda na kiyawing iran sa giyang kuta bai na amanan yan na miya paruli giyang kuta manguda so mapia sa minggulalan sa amanan yan na mapia okay mini sabab po to sa giyang kuta amanan yan na kalkiyan sa iko Allah subhanahu wa ta'ala o ba niyan manggalbok agiyang kuta galbok ikirarang ito no Allah subhanahu wa ta'ala al-khawfu min Allah wa min iqabihi ay mana nagyang ko ta kikalakan si ko Allah naugyang ko to kikalakan si ko siksa Allah subhanahu wa ta'ala so kikalakan si ko siksa Allah subhanahu wa ta'ala na patut makasapar si ko tao kaso Allah subhanahu wa ta'ala na gupun ayamanan yan na may ito akailayang kasi ko kambaradusa na sadin sa kaito o di na sadin sa kaukapang asagyan ko ta kambaradusa na kala yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala kala rarangit pagkapuon si ko Allah subhanahu wa ta'ala miya panutul asa kataw ba inaluyo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kaya panutulawon si ko sahih Bukhari o sahih Muslim miya katitian ko Abdullah bin Umar so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitero yan nagyang ko tatigyan udhibat imra'atun fi hirratin sajanatha hatta matat فدخلت النار لا هي أطعمتها ولا سقتها ولا تركتها تأكل من حشاش الأرض سقطوا بأي ayabu sabab akya siksaon nagu minisuldian si kunaraga jahannam na satiman abdung inalusudien sa giyang kotwa durang uli na kaya labusunin ng kotwa abdung na taman sa miyata giyang kotwa abdung kadanian din pa ka na nagudanian din pa kainuma nagudanian panbuka na si ko pahilelenta no nagyang ko to lagi dito gilbak na may to ugay na tanto amala miya praradin sa gyang ko tabai kagi sabab sa manan yan na miya balo ito inikararang ito no Allah subhanahu wa ta'ala ito'y sabab apya may to adusa mi pupantag ka o katawingon na aya pamikiran ka na aya penggelbukan ka sa dusa o di na aya pupakailair ka aya masusupak ka na sunsu Allah subhanahu wa ta'ala aso Allah subhanahu wa ta'ala na syadidul iqab masupit siksa si kung mga tao di na ninggelbukan nagyang kutuwa dusa
kailangan na matangkad sa Ginoo taw sulangwan maasiya langwan adusa na may babalao naging kutwa seksa punsi ko Allah subhanahu wa ta'ala na gupun kang geleb ka aging kutwa dusa na sabnar kepakai ada kapan mapukas saging kaya kapintaw sang kaya dunia na pakimatakan rakad no Allah subhanahu wa ta'ala aging kutwa manan yan na seksa kita lembar ka sabab saging kutwa dingga di kambara dusa taman sa isa si ko mga miyang una mga salihun miyatiro yan natigin na saka natigin manay na igira amya kang gelbuk ako sa piya may tuadusa na pagkailayak natigin surara din si ko soldawalayakan nagu taman si ko pangangayaman pupagdaan na kan taman si ko kuda yan na pagkagdamian no naging kutwa rarad aging kutwa din yan di kapakang gelbuk sa dusa ay manan na sabab sa giyong uta kapaka suhukian sa dusa na pupaka rangit agiyong kutwa pangangayaman na kuda yan ibarat kagdamian no naging kutwa kapkeelin o dinian nun dikipentagen nagu pkaila ka manatigin si ko derudupa kan ay manan na kebeloy si derudupa yan maratay parangay udi na kagdamian nun naging kutwa raradang kutwa dinian dikanggel bekasa dinian dikapanggel baksa dusa pada mi aloy mi panutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyang kanan adikang gelebek sa dusa o sabad si kung mga tao na susiksa pupakatanaan wallahu subhanahu wa ta'ala na perangkom si ko kadagdaglan miya panutul si ko musnad Ahmad miya katitian ko Salama apitero yan miya nagkakanatigin so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitero yan إذا ظهرت المعاصي في أمتي عمهم الله بعذاب من عنده فقلت يا رسول الله أما فيهم يومئذ أناس صالحون قال بلى قلت كيف يصنع بأولئك قال يصيبهم ما أصاب الناس ثم يصيرون إلى مغفرة من الله ورضوان تقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أمي كمارينيغ سمعا kada kanderwa kau di naging utama nga kambara dusa si ko matak na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paka rabraing kiran udi na paka pakarang komengkiran wallahu subhanahu wa ta'ala so seksa apun si ko Allah na miya kagiroso Salama atigin aya Rasulullah badigyan ko mga tao na mapadkiran so mga tao kipipipia na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkay nudi na tigu Salama si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto na ikasuagyan ko ta mga tao na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusibuhum ma asaban nas kisugat kiran kita lamba kiran pan agyan ko tayo mananin na mitatalamba si ko mga tao ayam bayan yan upama ko giyang kay mitatalamba panyakit na ubay ni siksa wallahu ta'ala si ko mga tao di pipipia ay manan na di reninggal bagan sa mga lalangan na pagkasugat so pipipia o di naging utataw magagama nagpagkasugat pa naging uto ay manan yan na mga tao mga baradusa ugay na ambida no to atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si ko kapakatanayan si ko mga tao mga salihun mga mga tao si ko ay manakipantag nirang wallah na yasiruna ila maghfiratin minallahi wa ridwan si ko urian o kita lembakiran naging ko ta seksa ibarato panyakit na masugat sira na panyakit na maraut sira nung nakapatay na paka ayakurian kira na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yasiruna ila maghfiratin minallahi wa ridwan ay manan yan na imbagay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala surila yan na ugyang ko to kasuswat yan na ay manan yan na kabalo yagyang ko to ataw si ko surga ikalima una yan
apa kasapar si ko tau ko kapenggal bekanian ko ikedusa udina pekarenon pekadindaon si ko dinianun dikanggal beka na hubbullah ay mana niyan na giyan ko to babaya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa din sa kapakabagar o babaya kasi ko Allah na kapakala o di na kapakadakal o pangunutan kasi ko Allah o di na giyan ko to adin ka di kapanggal bag sa mga simba si ko Allah kapakabagar ka o ay mana niyan na kipagkalakan kasi ko mga lalangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay ambayan nanan ang kanan natigtano na so isa si kung mga nabiullah so nabiullah Ibrahim alayhi salam na ay din na inisugun ng Allah subhanahu wa ta'ala na sumbali niya naging ko tawatayan. Diyan ko to inisugun wallah na undo sinian tapangan si ko mubaner kita no na ada mato na tao banyan sumbali swata yan. Uba di Nabiullah Ibrahim alaihissalam na ay samya panutul na miyatiyo masa miyatiyo leg na guskan yan bumakailay sa murya taon yan. Na sagyang ko to kaya pakakuha niyan sa muray taon niyan na tanto niyan pagkabubayaan. Na miyay niyan sa taginapan agyang ko to suguan wallahu subhanahu wa ta'ala sumbali niyan agyang ko to tayan. Na so taginapan o mga nabi na mabubaliw ta wahi o di na isaw to okay wahi apunsi ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Dito isa so Nabiullah Ibrahim na si ko kaya pita iron na miyatangkad sa Ginoo niyan iniwahiron wala sudin suwata yan pagkababayaan yan o puso yan na ayaw din inisugu Allah subhanahu wa ta'ala sumbaliin yan na siyong wani nagyang kaya wata yan na abago mama na Peter pia manutulian nun na ayap na miyatir wagyang kutawata na tigin ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Ama kulay tigin na galabukang kaso ini sugur ka kasabnar mau makung ka din padsi ko mga sasabar na dadin pekaran si ko kipenggulalan o Ibrahim alaihi salam sa giyang ko sugun wallah kaapias wata yan na miya ka ikral sa yamanan yan na miya karila sa inggulalan o Ibrahim magiyang ko to yamanan yan na sugunun wallah paganta sa piyakono tiyan din nagiyang ko wata yan sagiang ko to adar pa arong niyan ni penggulalan ng kota sugun wala nakagiden yang kulas udi na isanggar Ibrahim magiang ko to magarang gelat si kuliguta yan na ini sumaginon na dautang na ini sumaginon pumampiruman na dautang taman sa miya katalo na kagiden din pagutang na miya ka nagsu Ibrahim sa tawag ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya ayamanan yan na sagiang ko to ayamanan yan na pinggulaw Ibrahim na kaya saksian o mga malaika wallahu subhanahu wa ta'ala so Ibrahim na miya kaapas sagiang ko to ini tapangun wallah na ugyang ko to ayamanan yan na miya ilera nagyang ko to kala o pangunut kala yan ipangunutan si ko wallah nagububaya si ko wallah kaapes sudin so pagkababayan yan adid na una niyan apkabayan niyan na tao na karaw niyan sacrifice niyan si kubabayan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ito iso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa miyatiro yan kakita mau manusia si ko kakita mau mapaparatiyan si ko kamis o paratiya na mabalay su Allah ayang kababayaan agususugu yan. Pamana mabalay su Allah mas pagkababayaan ka mabayloy so Allah susuguyin mas pagkababayaan ka adisus salakaw kiran. Pagkababayaan ka so Allah adisu adigya ginawang ka. Pagkababayaan ka so Allah adisu mga muretawang ka. Pagkababayaan ka so Allah adisu darudupa ka so loksa ka so Allah subhanahu wa ta'ala susuguyin patot amalia wa subabaya ka kiran adisus salakaw kiran. Na kagdam karo udi na ketaam ka so kamis o paratiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala.
Anto na ibaratan man bugyang ko to kabubeloy o babaya si ko Allah. Kesaparang kanian ko kapenggel baka nga si kumarata. Naugyang ko to agal baka dir kay keswatu Allah subhanahu wa ta'ala. Miya panutul sa katoba mapaparatiyan. Siis kanian dinggel bagsagyang ko to oras si ko tao. Udi na sagyang ko to tao pia makalangkap yan as kanian ituhan. Ay manan yan na tao adarwa ka agyuto so Fir'aun. Pimurkaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to na sis kanian mga ayagal bakayan na din yan di panaldayan so tao Fir'aun. Masyita tubnati Fir'aun. Ay manan yan na kanian ipananalday o wata ababay o Fir'aun. Namya kay salungan nakagiri na pupunalday niya nagyang kaya wata o Fir'aun na baguraga na miya kaya bukaan niya nagyang kuta salday na kagi purutan yan na miya tiro yan so bismillah. Miya aloy niya nagyang kuta bismillahirrahmanirrahim. Na nasagyang kuta kiyan gawon wata o Fir'aun na kaya rangitan katigin inong kaptero antang ka na pag di nga ditiro no pa ma Tuhan aliw si ko amakan. Na pitero yan aso miya din ra kan nagumiya din kaya maaka na miya din kulang ulangwan aka din saging kaya liyaw lupa na kaya rangitan nagyang kutawata na sumiyong kaya maiyan na pitpia manutulianon na sokyan gawon o Fir'aun na piyaki kuwan yan nagyang kutabai na pagkisang ko piano nagyang kuta metero yan na din sang ko panang kutabai sa taman saging kuta ay pinggulolo Fir'aun na piyaki kuwan yan nagyang kuta mga wata yan na miyaki kuwa sa mala kara udi na kawa na piyaka tiago pino alana na piyaka kadagan sa apoy na piyaka didi tanto agyan ko to alana na kagidin tanto adumidi na tigu Fir'aun amay kadingkad ni sang ko pangkanan na pitero ka nagyan kaya mga wataka na sekataw na kan siran saya mangulog udi na pagi pengulugan siran sa agyan kaya pelika bu kawa na kagidin dari sangko pang ko tabay din ay din maliliyawa wag yan ko tababaya yan si ko paratiya si ko Allah babaya yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala na pisa kataw din o Fir'aun naging ko ta mga watayan prusang nilang saging ko tayo manan yan na kara na umani maulugun na maka belag-belag isusura na lawas yan saging ko ta kayawang ko ta apoy matataw saging ko ta kaya wagyang kutwala na matataw sa gyang kutwa kara na ay bumiatiro wagyang kutwa ba natigin sa timan at tigin ko Fir'aun na pengningkur ka na tigin ko ta tigu Fir'aun na tononon sadin sa pengnin ka na tigin ko ta ba ay pengningkur ka na si ko urian o kaulugang kar kami sa gyang kaya pelika bu kara na so mga tula namin na timo nga sa timan akapan na bungkal bengen na ini pa masaw to Fir'aun nagyang ko to katuna yan para tiya si ko Allah na ugyang ko to kala ababaya yan si ko Allah ka din yan pamang niya lidas na kung kasagyan ka na may inikidyan ka sa nga mga watakan ka ay apiyang ninyan na uluga pa mahubang paguluga na sumanga tula namin na timo nga na timo kami nga sa satiman na kapan na kung kami kapagilbangan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasiku kaya pa ka pamisitan yan sa langit kung miaraj kaya pa ka miarajin sa langit na miya kaysa na siya gadaniran sa langit agyang kuto miya baw niya agyang kuto miya kamutumot abaw miya kamutumot na minisu yan si ko Jibril at na ya Jibril anto agyang kaya kabuta miya kamutumot na tigu Jibril agina na tigen so pananalday wata baguraga wata o Fir'aun skanian gusto mga watayan piyaki totong siran no Fir'aun sa giyang utwa lana na ginan piyaki puro siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa langit na ginan ang karan kabunga amya kamutumot so mga tao puputay sa lalang ko Allah lagi dagyang ko to dunian din sangkupan so paratihan yan si ko Allah na pagsiran si ko pupanga sa shahid na inayloy wallahu subhanahu wa ta'ala sa Quran na ubang kasiran na tigullahu subhanahu wa ta'ala takapan sa ubasiran miya matay kasiran na mga bibiyag siran pagkaparuliran so riski
apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala na isa pitero yan nialoy niyan sa Quran lagi ang kuto suma mga tao matatagukiran so para tiya si ko Allah na may tataral wag yung kuto babayairan si ko Allah asyaddu hubban lillah ay manan yan na may tataral wag yung kuto babayairan si ko Allah mas malagi yung kuto babayairan si ko Allah adi so babaya o mga tao amyan ng ganoy sa manan yan na mga simba niran aliyo si ko Allah idin kalawan na nagyang kuta babaya o may marate si ko Allah nagyang kanan babaya si ko Allah na isanan pagagenggen si ko tao kapenggal bukan yan si ko manan yan na kadustaan nagu isanan pagkatulod si ko tao ko kapenggal bukan yan si ko mga simba si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab san lagi di bumi ka layat aging kaya oras tano na bende mapia na sumpatan tano busi ko mga pedemasa si ko mga sasampay ron wallahu subhanahu wa ta'ala so mga umurtano na pakandud na karkano purman so panalan salam isimpay karkano so salam assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.